Nyob zoo sawv daws na, hnub no dab laug nkawd npaj rau nkawd tus ntxhais thiab tus vauv no na, yog peb npaj rooj tshoob nyob rau hnub no na, es tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws, ho nej ho caum caum peb mus saib thiab. Nyob rau hmo no ces peb yeej ua ib hmos kaj ntug plaws li na, tam sim no ces yog 4 moos sawv ntxov lawm na. Cov no ces yeej los ua hauj lwm ib hmos li no na, yeej tsis tau pw li na. Ces yeej sab lawv kawg nkaus li na hnub no. Sab lawv heev li na. Es cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws na, nej ho mus saib saib thiab seb lawv ua dab tsi. Cov no yog qe na. Txiv Huas Yeeb, cov ntawm koj yog dab tsi? Noog no yog noog dab tsi no? Noog w no. Ua noog w huv si thiab na. Cov pem no mas. Tub, cov ko yog ua dab tsi, koj yuav qhwv lub ko tub? Yog nqaij noog puas yog? Kuv dab laug lawv yeej ua ntau yam kawg nkaus li thiab na, coj coj nej mus saib cov khoom noj me ntsis thiab yog. Peb yeej tsis tau tau rau li na, yeej tsis tau tau rau li, tsis nyuam qhuav rau nyob nyob xwb na tam sim no na. Ces cov no yog nqaij npua. Koob pais twg? Ces peb yuav los ua mov na, saib peb ua mov na, txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces npaj los mus cub mov lawm na. Tsis tau ntxuav. Tsis hnov kiag li. Rau taws ceev ceev ib qho, los ua los thiaj li os. Thiaj tsis qhov rau cov no lawv noj mas. Muab cov uas txwv uas qe no coj mus npag rau. Nyeeb kiag ntxuav kiag niam. Li. Tsis muaj. Mas hluas los ko yog ho pw tsawv thiab khooj na. Koj me nyuam quaj mus ntawd koj tsis hnov kiag ntag. Nej pw tom nej tsev, nej pw tom tus nyab los, tsis ua nej tsis nyob. Pw ntawm peb tsev ko. Cov koj hnov me ab quaj mas. Es me ab, ib yam li ntawd xwm rau peb pw. Tau tas kom na. Tau qhov koj ha. Tau no na. Tas. Liab puas ua liab? Tsis ua tsis xav. Kub. Rau leej. 29 phaj puas yog? Txhob tsuj ko. Leej 5 phaj. Leej 5 phaj thiab. Ua rau no ces lawv tsis noj thiab mas. Ncauj los ncauj. No, qhov no mas no. Ib leeg 5 phaj ua tiag. Maj mam, txhob ua tag tag. Maj mam ua tas sib sib xwb os. Ib leeg ua 60 tus, 60 tus. Nej tsis ua tas au dej kub tag os. Meem nkauj zoo a. Kauv kom luv zog thiab kom zoo nkauj zog. Koj kauv koj quav ob tog nplooj ko los. Qhov taum. Tsis tau qhov taum kiag. Zoo nkauj me ntsis. Lub ko tsis tau, nqa lub cov niag ua. Koj ni, ua koj teb sawv. Ua tau 40, tsis 40 koj. Ua yus, ua yus tsuag yus theem. Ua kuv tsuas cov nqaij kuv los. Ua kuv peb phaj. Cia cov dum tuj lig tuaj rau. Kov tsam thiab neeg tus txhij tau noj. Ib hnub pauj ib hmos pauj tsis tau. Lawv noj txog tas es. Rau dej ntau ntau xwb. Hauv no, hauv no rau dej dab tsi? Rau dej ntau tiag, keej ob lauj kaub thiaj txaus ua na. Ob lauj kaub tiag, ob lauj kaub qaib. Lub ko thiab uas neb theej yog. Lub no thiab lub pem no. Tas. Zog ntxiv tsis txaus yog. Tshuav ib lub ntawd. Pawg no thiab. Muab cov qaib ko tso, muab lub no, ob lub kua qaib, ob lub no, lub no kua qaib, lub no kua qaib, muab ob lub kua qaib no lawm no. Twb ho ces ho, twb muab rau hauv los ua koj tsis ho taum tsis qab os. Mam li muab cov no hliv ua ke mam li ua li ib. Tes tsuag tsuag, tes tsuag tsuag. Hnyav hnyav ho. Koj tsis caw koj kuv tsis caw koj, cas koj caw peb xyoo no koj tsis caw thiab. Tau kuj dua npig rov qab ya rau lawv thiab. Tiag na yog. Caw tias tsam nim no sab sab thiab tsis caw lawm. Sab caw los xyoo kuv caw thiab quaj caw huv los yog. Los los na. Los los ko ces tej lub qhov ncauj ntim tas. Bốn bảy os, bốn bảy os. Bốn bảy ntawm koj na. Bốn bảy na, tag nrho cov muaj ntau na. Bốn bảy ơi. Laj hu ces yog tsis cub kiag. Tus cas zoo nkaus qhov nqaij ko ntev tshaj plaws los thaj tiav xwb. Tau hu yawg Suav kom yawg Suav nqa tuaj ntxiv os. No ib teg tiag. Ces ncab tuaj txog tus no mus tawm tsev tsev. Tus twg kom nws tuaj tsis rau sij hawm. Pom qab, yog qhwv zoo nkauj pom qab ntxiv ntxim twb tsis qab thiab. Lam noj tsis tau li. Kuv lam koj suav nram koj los ho. Koj rov qab dev lam ib lwm koj seb yog zoo li cas tiag, cas yawg twb thauj uas 60 npag no mog. 60 npag es yawg twb tsis thauj cov uas npag zawm rau uas txhua rau kuv haus dej nkaus thiab. Yog yawg suav kom tas thiab cas tsis txaus, tsis tshaj, txaus thiab yog. Koj puas tseg pob a? Kom ob pob na. Lub tais tshiab thiab nqa lub tais ci loj thiab os, tsis ua tas tais phiab tais tas, ua lawv nqa dej, nqa dej, nqa dej uas nqa dej lub los. Nej muab hau tas hu los niam nqaij, muab lub no ho. Tau niam wb txawm noj rau qhov cub. Ceev tas los. Tsis tas los. Koj mas thiab. Koj paub suav. Ua cas cov no tsis qhia kiag sav. Koj tsuas los las. Tes cas tsis paub pom kev kiag li yom. Tsis paub pom kev, tsis paub pom kev, twb ua tau tiav, tsis paub pom kev. Tso no los. Cas tus twg los kuv yog ib leeg ua, tso lub, tso phaj, tso phaj. Cov muab xav tau, tes lub ntuj cov muab xav tau, ntshe muab los me nyuam xav tau ces tsis tau tso rau hauv. Nej npaj tau ua thiab ni, lub phiaj daus li. Thiab los koj ntog nkaus na. Noob pw. No ces yog peb ua mov npho no na, cov phooj ywg sawv daws na, no ces mov hlab mov npho. Ib zaug no ces phooj neej tab tom lim mov na, cov no ib zaug no ces yog cov mov. Ib lub zaum xwb tsis txaus na, npaj siab na. Npaj siab, npaj siab, tsuag tsuag rau cov mov no. Tsuag, kuv ntxuav tau huv huv li. Twv li cov mov no twb su no cas. Lub los tsis tas thiab. Los, tab sis ua kiag mov mov, yog ua kiag kom nrov saud. Li no ces yog tsis, qhov dej ntxiv los ho tsum, qhov dej los qhov dej los. Nyej nyej, nej tsis paub na, nyej nyej mas tuaj tsis tau. Tsis tau ua dua na. Ntswj me, kuv tas ntswj loj. Dawb tas yog. Cov dom ko zoo chim ko. Dab ntxawg, dab ntxawg tseem muaj, dab ntxawg tseem de tuaj, dab ntxawg tseem cia peb nyob xwb, dab ntxawg qhwv dab ntxawg. Kuv tsis tau tshoob noj thiab. Tau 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 tau. Ib tug thiab. Ib tug thiab, ob tug. Tsis muaj zos los. Ib tug na. Ob lub twg. Mus nqa yog cub tsis tag no mus nqa koj kwm lawv lub tsu tuaj. Lub tsu nyob nram tsev mog. Koj tsis pom pawg ntawd. Koj tsis pom kuv twb tsis xav so kiag. Li qub xwb. Kuv nqa tias yuav tas tsawg tsawg. Ib ntsis mas nej yeej xav noj kuv cov no dua ntag, nej tsis tau ua dua noj li. Pom mas nws haj tseem muaj qhov ntsuav ntsuav ua no mas nws tsis ntsuav kiag. Aum thiab tiag, ces muab daus rau no ne. Tau li ko. Koj tsis los peb qhwv, zoo li qhwv os. Cas muab coj mus daus rau. Twb pw ib tsi ntub tuaj thiab. Lub ntsuab ntsuab no puas yog kuv lub tom tsev thiab? Koj neeb, lub ntsuab ntsuab no puas yog kuv lub tom tsev? Mẹ koj lawm xwb ne, txhob mas pob thiab. Cas hais na, pob kuv kawg nkaus thiab na. Li cas na npawg Thauj? Ib zaug no ces twb lim txhuv tas na, peb yuav cug mov xwb. Cas xwb ncaj yus npawg xwb ntag los. Ncaj yus npawg xwb ntag los. Peb mus nram ko lwm ua dab tuag peb tsis ncaj. Ua dua. Peb mus nram dab tas koj tso laj tso loob, peb mus zaum ncaj npawg ntawd, npawg los diav nqaij ntau. Es niam paub ntshe lawv ua ntau ntau ntawd. Yus cov neeg ua ntau ntau mas cov tsawg lawm. Niam qhuav xaib xaib. Koj tsis pom kuv tes tau tau, kuv tus muag kuv tes dua los. Kuv pom koj xaib xaib lub. Cov mov no mas ua nyuaj kawg na, cov phooj ywg sawv daws na, lawv twb ntshai ua li na, cov mov no na nyuaj kawg li na. Tsuas cov no rau muab cov rooj no coj los rau ntxiv rau no. Cov pheej pom taub hau xwb. Ob tug kooj li los kuj ua. Coob tshaj plaws os. Ib lub tsev loj loj rau haj ua tog thiab, ib lub tsev luaj li lub tsev no thoob no nram lub tsev. Ua si lawm, tau nrog tas. Lim los tas rau mom. Kuv ua tsaug kho hau kho hau. Ces nyeem kho mas yuav tau, nyeem mas yuav tau, tau qhov no na. Qhov no mas tau muab dej nyeem, muab dej hlab, nqa tsu tuaj cub qhov no. Dej txiag ne, es muab nchuav rau no nws laub kiag no rau ne. Ib ntsis twb cub tuaj. Cub qhov no nyab. Ub, ib ntsis rov qab cub no. Tau plaub lub tuaj, cov tais diav no yuav muab cov no rau kom tas. Thauj tuaj yuav tso rau hauv dej ntawm ko thiab, thauj uas tas ib lub. Neb puas tau dab tsi tshab dej, pab tshab dej muab qaib tua. Qaib nyob twg na? Ib tug nyob ntawd, ib tug nyob ntsej pov pawg taws. Ib zaug no ces peb twb ua mov siav na, mov siav ces tab tom ntim mov lawm. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, hnub no ces peb twb noj tshoob ces peb twb ua zaub ua mov tiav na, ib zaug nws tab tom ntim mov cia xwb. Npom li ko thiab. Tsis muaj meej los. Ntau. Ua sib sib luag mas. 2000 2000 os. 2000 2000 bình thường không tau thế. Li koj mus tuaj sab tom nyab xwm li. Li tuaj tom koj a. Yog koj tuaj sab tom no. Li no mas ib tug nyob ib paub tias tsu twb xav nrog kuv. Yog kawg. Huj kais yuav a. Cov huj kais. Kuv ua kom puv tag cov mov no mas. Tsis pab, ib chim twg taij mov mam nqa thiab ua noj tshais. Naj kom muab cov naj tso no. 2000 2000 bình thường. Phaj me ces phaj loj, yog me ces ua lub phaj kom diag diag. Nyab Vaj cov tug me ne ib pob luaj pob, ib yam nyab Xwm hais lub phaj ntawd tsis diag. Li ko ntag, li ko ntag. Koj hais ua kom loj zog koj muab mus ib pob thiaj txaus luag noj koj, koj muab me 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 me, twb tsis txaus luag noj koj rov qab muab ntxiv thiab. Tas nab ntau. Kuv muab ib pob loj zog loj zog. Kuv ua pob loj zog loj zog ces koj muab ib pob txaus noj na. Qhov nej me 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 tsis txaus lawv noj koj kuv nqa ob pob. Tas chim leej twg taij mam nqa os, ib pliag mus hu mib na, tus cov qhua tuaj tag. Kuv tias muaj mov rau tus twg xav noj mov ces txaj txaj muag. Koj xyov muaj tog seem nqaij lub tog kuv saib. Tab peb twb tsis ua mov txaus ne. Ib pliag mam li sim saib peb cov mov no puas dum. Yuav cub, rov qab cub rau ib tug thiab. Ib pliag sim peb cov mov no puas dum, nim no 50. Noj mov xwb. Peb cov mov no ces tsis tau 50 60 pob hos, 60 pob hos. Peb noj tshais twb tsis tau. Tshuav cov qub pem ne, tshuav cov qub pawg lug pem, muab coj los ua. Ib pliag muab cub los, muab cov qub rau saum toj. Muab cov qub rau saud. Cub kiag no ntag. Ua kiag tas ces cub kiag, cub kiag, hloov kiag, cub kiag. Ib niam koj tsis tso kua taum kom ntau ntau os, ib chim lawv nag heev. Plaj lawm, tus no tas noj tshais, noj tshais tag mas mam mus da dej yom. Ces lawv tsis pom pab li. Es nqa los los chim mas nqa rov qab mus xwb mog. Tau ntim duv, này chắc 30. Koj qhwv loj loj mas. Peb noj loj, peb tias dag nyab ua no noj tshais, peb noj tshais ne. Nws yog tso maj koom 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 no ces tsis kawg li tau noj tshais li tus tshaib ces noj tsuag. Peb tuaj ua npaum no nej tsis rau tshais peb noj ces tshaib ces peb tsis chim siab peb khiav mus tsev. Es no tsis nrog koj mus rau ib meeg, rau meeg mas rau meeg. Es rau ib meeg rau cov poj niam noj thiab me nyuam yaus noj, rau ib meeg rau cov txiv neej lawv ua hauj lwm ib hmos noj. Nej paub na. Tej ua noj ua haus mas luag ua li no. Es ib yam no tag kaum sij es yuav cas yoo. Peb cov nyob ze mas, peb cov nyob ze no mas yog tias nej tsis rau peb mus noj tom tsev taub los cov nyob deb tuaj lawv noj qhov twg. Ua ib hmos no tsis noj no, noj tom tsev muab tsis tuag. Ua noj ua haus no yeej tsis khuv xim na. Leej twg paub xyuas dej no mas xyuas dej, muab dej no peb quaj mov tsuab. Yeeb niam los xyuas dej Yeeb niam. Yeeb niam. No ces peb ntim mov tas na, cov niam cov txiv cov phooj ywg. Peb twb ntim tau ib phiab mov li no na, ntim tau ib phiab mov li no lawm. Muab tso li no rau nej cov niam cov txiv cov phooj ywg tau saib xwb los nej txhob xav li cas na. Es peb mam sib ntsib rau daim video es nyob zoo nej os cov niam cov txiv cov phooj ywg.